Nogo semeria kwane omwanchu muligire na kwabere kugotwara obulgireria obya imegeta sene kia Ndizi TV nabo igokogokera emeroberio emia mwanchu muligire ngo kwaligane bene asemesa ya mangana maya una yaragire Ensa Eyemo elinde ngo manyena yabereka gokorekana kura chingongo chonsi inye chinse nabo gotobwatia asinse mochiche mitandao asense ya Facebook nabo gotonya gwitira Ndizi News DJ nabo iga sense YouTube nabo YouTube gwitira Ndizi News na sensemeri website na watu nyagwitira www.ndizitv.or.ke Hereditaria ne Fridah Kerubo na sinsemo chibyero kerelyo niko tokobwatanere Joshua Auta kondo mwanchu muligeria tendara koletera asali ngwaliganete asenchira yoko ya chuta bintu biri kwa promise otoe na bino bigo achoko tokwanya mambi ndometa no morai ainetaya ikerania eira okuno kogania kwa bana boda boda Kisii aiga milestone bunya mwaka ebibu tubate medical camp itukoria ankyo tariki 3 November 2022 enyagitaria milestone kurwa obulingoria bwa bosa bwa maroire We all have a stake in a stable democratic republic of Congo. Muraibense Dr. William Ruto kobwatoka banyanyimbo ba KDF gochia Ensa ya DRC Congo. Mwancho muligereria ikaransa oike elinde ngomanye asenchira yobikirano ingo chaka kigemani gongo chakira county ya Kisii asingo komanyubuna egati ya barundi ya boda boda kurase county yo nigobona bamuganiriye mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati wikirani chira chira betega kolia chingaki ale gukora campaign yaye gati ye chira abetega kolia nogo chigokora amonchereria ase sector ya boda boda chingaki abana boda boda baganiriye chikobaga chira bakoigama chingaki chimbura na boigo chingaki chumugaso umurikito ndemo Steve no robotira sinchira yobekirano gati ya chisekta chiengencho mirongo rwa Gusii ne sekta ya boda boda esekte yengati achiricha mubwatisio mugavana Paul Simbarati kobwobo chori bwaera au bono bagokirete oburai bwaye umurai oito Simbarati ngo wakarangambia mono asigaswende tokora negaswende tokora no sobunya gitari boito ntubwata mariogo igeto agusabira unantu abana boda boda ese bigutu tokobera byagwete kare bibigite korosuko murai torosire tokobera mugasoko toita mugambi Simba tokore ngambia mono okoba tu agwakirete kura chinyinge sana kireke wodi gwatene egwatanganete tokore ngambia mono ntu tokenderete kukoira ni ngambia mono rioka lakini entekanana tokonya no nabo murababere ku stage kwanya konya no nekende nonye nabo asensemo ya kioge gotoke wodi ya Nyakoe gati abwatani ba boda boda nigobe murunganeri oburai bwa basekerengo giechi wodi abwo batabwati okwegena nabo enchira bakubayigerera ase county abara imbara mo gabana ito batotanganete mutwari batangene mutwari benchi sub county bagwero kana bwabarai bechi wodi Mr. Gavana to washwanga bana ibari ntunto bamaedi toko gosabanga mbuyo gora bana bara ibechi stage agaragera ikenga kinto jora bara ibara to tenene stage ward chairman ye ward sub county na bara ibande bake bagonya gweroka baba security ga abamurabwo intu mbanya gotoleta lakende guys stage ntumuna ga kyoge tu agete chionse bone gentu kyoga toko ba misled ne ride amangana na ari gwata consider sinini ukairo bora ibya no tu averete stika ntwanya kuruba kaboni lakini vuminere konya korosi gutauniga rumumuroko rukutego ku Fridah nunda ngo misridi ara abantu ntunto gwanjete onye ndirioro mobe kanga ntwa kanti stika otoete libaga paka January naligo cha kolengere mangana itu toko ngambia mono tolengereri aba mura abande bakorete gasike omurai onye bande ba rusiti kanda ukaigoro balengereri barute ikindi okoboria kwa bono na service yo mugavana ya Kisii kuelekea chira baitu no mugavana Arati ase sekta ya boda boda chanyalire goikeranigwa na ndo koira na saba na boda boda bari gwata yatekere sub county to go choru babere ose batatu igatu batano korwe esa ward kore ward ntugo rwaribo ke kantu ajora tu abantu batano kioge to gajora abantu batano iranda bagajora abantu batano
mosocho mate bantu batano na into tojo kumwakira chingo bito murai ngwacho barete bamura babere go kabaira ali county unanje bona ndeke bogi gatingo nyara buno bosikali we county tingo nyara asa mabera awo ibintu biri kwa promise oto na bino bigacho ko tokonya mambi ntumeta no murai aine taya ndoro chama lyo ko angere go cha sinya gitari cheito into na madam boda boda to bwate okoboko gwate tengurusera abantu babere gaiga ndonyoro monto yo maria letogotana intungu ya mono ese gasingiye yo ende tokokora ntumete ngano cho sibi Gusii eito necherabe erorokane. Kuripoteria Ndizi TV Elietariane Ndemo Steven. Mbiamano sana omerikecho Ndemo Steven asogotwaliganiria oroboti oruru ya kwende togotigarana nde ime county ya Kisii nigongo kumanyibuna amaroire awani gagendete gochanda abantu abagotu anene mono ase orogongo rwa Gusii gati ya maroira yo noborire bwa cancer oborire bwa pressure oborire bwemeki na oborire bweskali na gati ya maroire ande amange kolende ebyombe imense ya buli ya Milestone Medical Center nigo bimukiri egetambukero ase gochikoria okorwa okoringoria kwabosa ase omochi obosongo litukoria angyo morikito Hamisi Josephat norobotira sinchira iyo bikirano oboroire bweskali amanyinga na bwige ngoro ngati ya maroira mange yagendete kobaga gusiria obugima bw'amanya bantu anene imeyorogongo rwa Gusii ebono nigo yaire anene nyagitari ya Milestone Medical Center kubwatira na Crystal Pathologist koarigania okoringoligo kwabosa okukoranya rekoba gokorekana litukoryangyo ime yomo cyubosongo. Ntu anyorenga Gusii there are many cases of hypertension, oborere bwemeki na pressure na diabetes abantu abange as a community ite society mbabwata mangana oborere bwesukari that's diabetes tokamakores Crystal Pathologist na Milestone Medical Center. What can we do to the society? We can give this free medical advice. We do free diabetic screening. We do free hypertension screening. And also because we run palliative care and also cancer center within the clinic, and we talk cancer advice for those patients who are having a condition of cancer, because we also have chemotherapy department. Cliff Bisonga in the pharmaceutical advisor. I got Milestone to water medical camp in Korea Ankyo, Kisii, November 2022. Aso kulingoli guko kwa mambia abaranyale ko bagoikirana mbanyoleli bakalia bene lyokonyora obosemia na kibarachi ko bakomenya no boriro bo asembebere yabo naboigom banyole oboseme gati yechindagera ekibaranyale ko bagochitumika chinga kibagendete ko bakomenya no borire obo aso bugima bwabo. Chronic diseases igare na Eyemo for a very long time, so the best advice you can get is on how to manage na kibaranyale ko manage marwira ya somuberi ndagere kyota kire koria mario kyota kire kunyo korengana na Cliff Misonga nigatebire abaranyale ko bagoikirana litukoryangyo mbanyoli bakalia bene lyokonyora amario gabosa maiga yabara bukolingoliwa na komanyanga mporire ki barwarete bari baito abariro baito mugochiko chakaiga ekero mwapimiru mtu algeti chinchira mugochikonyora amario gabosa to partner na some companies mono asoborere bwesukari oborere bwenkoro na ebirengo byemanyinga asomobere ntwajonete chikambani bere isato chigatukonya igonto chitobaya mario gabera tatorusa ase ayimogo chochakere dos kero mwaringorigu kwamanya kogenda wachikonya koguraya ndisikugai ngana na Jasper Moindi nigatebire okona ku okoringorigwa kwabosa ogotangani imeyorogongo rwa Gusii kurende mbaboto murobelio koenekia ngabanyale ko bagoikera chinsemo imeyensemo ya Gusii aseboigom abantu baranyori bakalia bene koringorigwa naboigo koenekerigwa amaruire barwarete kini internet partner cheite chinde ko Nairobi chinde ko even outside Kenya tubwato murobelio bo weta chi constituency chionsi chia Gusii tubwate bari batanyana goika Gusii itkoria ma tubwate murobelio cha kotana chinsemo chia Nyamira chinsemo chia Kenya chinsemo chia Nyamira suneka kini mara from this month here then from next year from January or February internet partner cheito to weta chinsemo chia Gusii chionsi tuko basomigoro ye ndagera
toko basominga kimaranya kumanejia maroira ya bachandire sana. Kuripoteria Ndizi TV kurwa ubakatikati wa Muchoba Songo imeye kaunti ya Kisii aliyetarana Josephat Hamisi. Mbiamano sana omuriketo Hamisi Josephat asorobotiro oroikiranu kwende toko wesikamotu asorobotiro ndeni gongo kumanyibuna abaremi korwari onsakia egotoka imeya wadia sengera bosoti mbaumerana na ba director babo eligo kwanera igoro yengana yoboibi obwachakire kororokana ase etundu baliyo korengana na baroboni go bagania emboyembe gotigwa naboigo kubwatrana ase okoine kibuna gokinya bale ekemelikyo omuriketo Mildred Manyi norobotiro asenchira iyo wikirano abaremi korwa 048G ase tundubali ya Rionsakia korwa award ya sengera bosoti nigo baumerana na ba director babo eligo kwanera igoro ya kelia bakoroka oboibi bwechikiro korwa ase abakarani iga muna tuwarenga magoso namba kororekanaga iga bwango iga korwa musonde Jumatatu na Alhamisi magoso narenga ebani yo mana bana mbatoka bugata abana bande bacara iga bakataka kuburukanya iga barimi korende amangana yo na arachita karoreka mabe twanyagwa soiri aerire kinamba chinde nchiro konya baibo abarimi baimokire batamire bagecheti gukorwa iga keigo bagasuka bakagenda go join ya sensemo ya mara gari abona bayiranire abarimi abo bayiranire bachire iga bayirani kinambe chigurwe konya cyari gusiekwa oseba notaibo iga bari ase amangana tuwabwatega iga okungusana na kwarenga iga kwaerire ko kungusana na kwarenga iga nabakarani baito babwata bamura bagocha bana kubatabatera tiri bakoibero murimi chikiro 2.8 ekina kigyatogeje mono kikareta liberera kyagerira ba director baito ne chimanager cyakira akarubu maeno buna ekene na boigo nigo boigo baigwana kugenderera gotora echaengia eliokinya ebirengo byoboremi ase factory ya Ugembo gochaka bono tueruri nga tutatotora echaengia kabisa echaengia chikiro 2 ngari amatabire ne ngoro amangana ina arutwa bwatega iga twale korire buya tutabwate bwiri umana rinde umugako mwene otosomiria amangana maya none chira aria egotoko toroko bena kugoto iterere ogogo toyererie kiredi ase igo twatembire ndo that ko improve torore ngobori migwakori wasubuya na henda amangana abeira maya egere torore ngakina ndu ko improve tore tonyore echire ngiya echiro echaya itayo nigwe egere tosomeria abana baitu omo elioye nigo bakira aba director babo ngambuye mono ase okubareta amo na kuria eira yokubwaterana nabalemi gokinya oboremi bwechae batebire egendeki bakira gire kiara ngonda bale gokerigerera kabisa abantu abo baonywe na hande batotebiriga omuntu bamanye togocha kogurecha n'umukarani n'omuntu oyo mobweka eroda so abo bande tobasiekere maiga tobasibe chingori amaguru na magoko tobarangeri bache kuboyi kuruga iga negi abona nawe omochando tobwata no boibi na bwo bwato chandire n'abakarani lakini bana kero abara ibaito bachicha baigwa mangana ibaminyoka gocha setore atueresire na kolengana tokwae chae kagere bagoche binte biao togokwana babairere binte biao bona igo twachire twatebiria abara ibaito nga egendo tokobuna no boibi bwechikiro bona korurero ntumete na barabwesi bare baigure mbaba ise koreta abana bari bache goitwa ginko reporter ya egetaseni kya Ndizi TV Litaliane Mildred Momanyi. Mbiamano sana omuriketo Mildred Momanyi asorobotiro oroikirano kondo mwanchi muri atogosukabosyo notoka Eyemo goika county ya Nyamira asengo komanyibuna omugavana we county yo Amos Nyaribo nigo litkolia rero aumira na borokia ba ECD ase ensemo ya Jamhuri Gardens aborokia chimi inye na 14 nigo bainyorera emirimo bwikirano chinga kyecho nigo mugavana Nyaribo agani abamenye be county yo korwa ebango asokweneki obokoleri obuyana boigo amagenderero ase county yo boigo nigo ababwatani bechisemi kora chinsemo na boigo aba MCA be county yo baneki gosebali eira gochikobwatana no mugavano yo asokweneki amoncherere ime county yo omuriketo Job Maangi na Mange
nigo yaba umuchengo omonene ekero omugabana bwe county Nyamira Amos Nyaribo alika aboroke bekerengo kya ECDE emeremo Twanze ECD twarika baru 414 today mbaro toja go advertise yo motienyo torika baru manga 180 something erinde bonzi babe 600 abali kwa asentunda entangani nigo bali aboroke chiminye na 14 asebara chikonyora chibesa chobogotu ekero bakolire emeremo nebinge na promise twanze ECD asasa bamenyi be county Nyamira kurwa ebango elinde eserikali enyora chibesa chokokora magenderero tusoko nyao sangire bangezaine kila kitu inawezekana. ECD ya bete devolved na edari jikori na karogo devolve a function go devolve chibesa chia ECD nchana gocha igaba se njoba akoro mo kama tukamanga otwaro je tiatoba accommodate Council of Governors na kurwa na chibesa ichi ababwatani ase sector echisemi mbato gya egetambo kelio airire gokinia ekerengo gechisemi. You are our hero in this nation. You are the hero. I don't think there's any other government that has put these teachers. So we are extremely happy of what you have already done, and we look forward to be working together, national government and Ensa moyende abateneneli bechuod mbate abambachikumbwatesia elinde koleta ogoncherelia okonene asichisemi ekaunti ya Nyamira. And I want to confirm this time round we also have a vibrant assembly that ensures tunagokire abantu baichirana abakungu tali baigo abakungu timoje okarage ande toko gwakera mbuya mono asogo tumanka revenue officers konya bakonya kuli revenue bosa tali byayigo n'abantu bechichiro boda sector na barabo give guidance na barabo revenue kurwa se county ya Nyamira gingo reporteria Ndizi TV Job Maangi. Biamono sana omerikecho Job Maangi asorobotiro oria korinde togosuka motu asorobotiro nigongo kumanyibuna umurai wense Dr. William Ruto nigoli tukolierero aikirana asensemo ya Embakasi Garrison rinde wanchera naboigo kubwatuka abanyanyimbo ba KDF ase okogenda chinsemo chirichia DRC Congo asoko enekia obotoreru kolengana no murai wense Dr. William Ruto nigo aenekibuna ense ya DRC Congo nigo yabereke gutwara omuchando omonene ase okuburwa kuburendi kwabere gokoenekegwa ase gekegetambe nabo igokogania obokonyi orobatira senchira iyo wikirano. Republic of Congo, and no country in the world has been so cruelly robbed of such abundance of promise through conflict, insecurity and instability. As neighbors with various interlinkages, the destiny of DRC is intertwined with ours. We all have a stake in a stable democratic Republic of Congo, and its security is an obligation that we commit our best effort to achieve. The DRC has made encouraging steps to stabilize, create national capacity to provide security services, as well as guarantee opportunities for its citizens. The country remains, however, burdened with serious challenges, and I believe that we owe a brotherly duty of solidarity to meet DRC halfway and stand together until the job is done. The situation in Eastern DRC remains fluid at the operational and even at the diplomatic level. For years,
peace has eluded the DRC on accounts of insecurity caused by armed groups and rebels who continue to target security agencies and civilian populations. This state of insecurity is of tremendous concern to humanity and to our region. In light of the invitation by the DRC, the deployment of a regional force in pursuit of peace and the activation of the East African Community Regional Force for stall conflict is therefore legitimate, urgent, and necessary. Egeikaro ase bunge nene nigo giakorekana eli gukwanera chinjira cio kugendereria omunwa bw'Egiswahili gukwana egati y'ababunge nigo bene kibuna ababunge bange nigo bagichaite ase bagania Egiswahili kenyare ko bakegosiro nabo igo kugendererwa butambe. Ni muhimu tujue kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha unganishi katika Afrika Mashariki. Na vile Baraza la Afrika Mashariki linazidi kuongezeka. Sasa DRC Congo imeingia na mataifa mengine yanaingia. Ni vizuri kwamba tuwe na lugha ambayo inaweza unganisha Afrika Mashariki, na lugha ambayo inaweza unganisha Afrika Mashariki ni lugha hii yetu tukufu ya Kiswahili. Ukabila utaisha ndani ya hii nchi wakati ambapo sisi sote kwa kauli moja tutakubali kuongea lugha adimu, lugha ya Kiswahili, lugha inaunganisha kila mtu. Na Mheshimiwa Spika, nikupe mfano mzuri. Angalia wanasiasa wakati ambapo wanaenda kufanya siasa mashinani wakiomba viti mbalimbali. Hawazungumzi lugha ya Kizungu kwa sababu wanajua hawatafua dafu, kwa sababu wanajua sera wanaotaka kuuza haitaeleweka ikiuzwa kwa lugha ya Kizungu ama lugha ya Kimombo. Ndio maana tukifika mashinani sisi upiga siasa na lugha ya Kiswahili, sisi uomba kura na lugha ya Kiswahili, lakini pindi tu tunapoapishwa na kuvaa masuti na kuja katika bunge hili tunajifanya wazungu zaidi ya wazungu wenyewe. Mheshimiwa Spika, shida tunayo hapa Kenya kubwa kushinda shida yoyote ambayo imetukataza tuendelee ni utengano na ukabila. Tukimaliza